Hello and welcome to my reaction to some more news on G-Minecraft. And today we have something that's a long time coming to the very least. So to give you some background, when I started my channel, right away, I started getting into Nissanji. And one of the things I thought is that I wanted to do some Nissanji Minecraft because I thought, with real life it's some of the most fun content. So I figured with Nissanji it would be some of the most fun content too. And so I asked you guys for recommendation. One of the first few videos I checked out was the ABO House, Historic Explosion and ABO House, which was really fun. And I remember the two most requested things back then was that, the ABO House saga and the Tale of the Lantern Tree. I remember multiple people, recommended this, Then after that, I kind of went crazy and made a playlist with like 300 Minecraft English sub Nissanji video. And since then I've been going every day, one video. But finally, we've made it. Basically, as you know, my place was ranked for, was arranged by oldest to newest video. And finally, we've made it. 20, 30 video close to having catched up to Minecraft. But yeah, we finally made it. I don't know if everybody who requested it is still watching and is happy about this. I think if you're watching now, Fuji, you were one of the people requesting it, if I remember right. I'm pretty sure because that was very early on my channel. And you were one of the main person to recommend me stuff back then. And so yeah, I'm finally here. Today we're doing part one and tomorrow part two. They're pretty lengthy. But I am very hyped about them simply because once again you guys told me about it and I'm not to be hyped about it for it's been like 3 4 months now. So this is by the channel Ali once again, channel that has done a lot of Minecraft video that I've reacted to. So yeah, the Tale of the Lantern Tree. Okay, so today's industrialization, cows and stone, Kadaru, 10/30/2020. Yeah, link in the description for the original video, my Patreon, my Streamlabs, if you want to support me. Here we go. ね、昨日そのインした時に、なんかね、家の前に、あれがありましたよ。ちょっと、なるべく見ないようにというか、配信でちょっと触れようかなと思ってたので、何もしてないんですけれども、こう、なんか、ハッピーハロウィン中にお宝があるよ、夏目って。これは破壊シーンのでしょうか。とっても困っています。これ多分蜂蜜のブロック、一体誰がこんなところにベリー植えたやつわよ。Classic, お yeah. いおいおい、Very あるぜ strong. お宝が。はい、うおー、ハッピーハロウィンだ。え、こ Indeed. れちょっと壊したくないんだけど。え、これめっちゃそのままにしたい。え、めっちゃプレゼントじゃん。ガ That ーwas ナッツで actually a 囲っ classic てる trap, ポーズ。you know? Like the whatever big war ねえ、Minecraft. こうなってくると、ちょっとやっぱりI ね、お guess I 返しwill をしなきゃいけ else ないっすよ trap. ねーって思わんか、みんな。When you open 私 the はそ chest, う you 思う。just fall. え、どうしようかなー。何金なのね、金では。エメラルドブロック。 ああ、エメラルドの木生やしとくか。An emerald tree. ここを建てていいかな。ここ、あ、ここに建て、ここいいか。ここでいいか。まず、こう掘る。Alright. まあ、頭だけ 入れとく。こうする。ゾンビの頭、Okay. 足、胴体って一旦埋める。Interesting. だから、こうして。Okay. Yeah, it looks kind of good. おし。ハッピーハロウィン。ハッピーハロウィンなんて言ったの初めてなんだけど、もはや。ハッピーハロウィン。お返しです。はいだ。あ、でもなんかハロウィンっぽくない？これ。めっちゃ。It does look really cool. ゾンビっぽいよな。え、しかもさ、え、これ割と良かったのでは？ここ掘るとさ、いるわけじゃん、ゾンビが。お、しかもびっくりポイントでしょ。え、これ結構びっくりしない？え、だってさ、こうやってやってるわけじゃん。わーっつって、これなんだ？ちら。ラピスラズリ、すごーい。うわー！なるだろ。Nah, I was going to say, how do they know how to dig them? With Nissanji Minecraft, they don't break other people's stuff, so I'm pretty much expecting that she's not going to dig. 来たな、これ。
except if you put a sign. Alright. あれはな。I really love her design. なんかパッと見なんかのモンスターなんかと思ってびっくりしちゃったけど。やっとくでしょ。ハッピーハラミお返しですっつ。カイダー、カイダーさん、なんてご丁寧な。でもこれ何？アプデで取れたランタンのなる木です。壊しておき使ってね。オッケー、そういうセットブレイク。こういうのあるの？エメラルドとラピスラズリのブロック。へえ。じゃあ攻撃とかめっちゃ楽になるね。ランタンがなるってことはなんかカカオみたい。これさ、またさ。勝ったら生えてくるってこと？なんか土弁。土なんだろう。あいつ。なん？ちょっと待って。なんか強そうなゾンビいたんだけど気のせいかな。あいつが生贄になってってこと？ゾンビを生贄に捧げ、ランタンのなる木を召喚っていう。That is the plan, then. ことなのか。Prevent some people from ランタンのなる木、闇が深くないですか？動かないし、こいつ。It's gonna become every morning this summer. 死んでるじゃん。死んでるよ。なるほどね。じゃあなんか特殊なゾンビを生贄にしてランタンのなる木を召喚っていうことか。今日は龍が如くの配信なんですけども、ちょっと事件が起きまして、またとりあえずインすると。I was going to say, I've never seen a trait which all the VTuber that played Yakuza, but I've never seen Kaida play it. そう、俺たちは生やしたじゃねえか、エメラルドの立派な木を。でも、そんなものはこの世に存在しねえんだよ。エメラルドの木なんてものは、マイクラのアップデで、追加されてねえんだよ。でもさっきなんかエゴサーチしたら出てきたから、夏目さんのアーカイブを見に行ったらよ、信じてたんだ。夏目さん、本当にランタンのなるエメラルドの木があるって信じてたんだよ。いや、だったら信じて、だったらよ、がっかりさせるわけにはいかねえだろ。俺たちがその夢本物にしてやろうぜ。俺たちがランタンのなる木現実にしてやろうぜ。まあ、ってことでね、まあ、ちょっと夏目さん家にランタン生やしに行かないとちょっといけないかなっていう話ですね。じゃあ行くか。私マイクラの動画を見るのが趣味でして、okay. あるのかなという気持ちも結構あったんですけど、調べたところ、どうやらエメラルドの木は存在しない。そんな、いや、めっちゃいいのもらったので、そのお礼参りというか、ありがとう参りに生えるかなって言ったんだけど、生えてるくない？あれ、ここと下全部取ったと思ったんですが、グーさん、私の調べ方がおかしかったんかな。本当はあるの？待って、あれないんじゃないかな。あ、ないよね。ないもんね。作り方見たもん。一瞬なんかうんってなったけど、ないもん。わざわざつけに来たのかな、okay. わざわざつけに来たのかな。じゃあがわざわざ優しすぎるくないですか。ありがとう。これ、so, 私気づかなかったら毎日毎日、yeah, なんだあれ。ガチャです。ごくまりにいいものが出ます。素敵な。俺の品種。A prank war, as we call it. あ、ランタンバレた。マジか。素敵な夢をありがとうございました。お礼の品です。マジか。ガチャって何？ガチャじゃん。家にガチャできたんだが。これ押せってこと？はい。うわぁ！ Of course. うわっ！危険すぎるガチャ！
え、これ1日、いや、これログインボーナスにしようぜ。当たりもある。え、マジでログもいいな。Yeah. ランタンの木なんかあるの？ I definitely feel like, you know, how is this gonna go into a second, like 20 minutes more video, you know? I feel like this is the end of the story, but fine. I want to build a shells in the new server. すごいね。そうなんですよ。私ちょっとこの間ランタンのなる木に出会っちゃいまして。え、すごいね。ランタンの木のランタンはいくら？あ、そうなんですよ。なんか、葉っぱの部分が、うん、葉っぱの部分が、うん、エメラルドでできてて。え、めっちゃすごっ。で、原木の部分が、うん、ラピスラズレでできてて、ランタンがなる木です。すげえ。え、なんかすごいね。コスト高そうなランタンの木。すげえ。え、なに？それがたまたまできたってこと？なっちゅう？いや、なんかたまたま家の庭にも生えてるんですよ。何が？あ、そのやつが？すごくない？え、どうしたらいいと思います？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 私どうしたらいいと思います？ちょっと難しいね。心が痛い。心が痛い。え、なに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 え、本当に何？なんでもないです。なんでもないです。あ、なんでもない。わかった。はい。私のせいじゃないや。いいか。Struggling with your life。ナチの言ってたランタンの木ってこれ？ありました？これだ。書いてある。へー。Alright. So it's just gonna be a cycle. Someone believing it, then doing the research and realizing it's fake.だってランタンの木バレちゃったんだもん。もうカルタさんにも広めてた。余計なことしたな。え、待ってそれ、え、信じてるってことじゃん。まだな。え、でもだってガチャ来てたってことはもう分かってるってことでしょ。カルタさん信じてた。え、マジでこんな、あ、ね、待って、騙した夏目さんが、yeah. え、騙したな、カイダが騙した夏目さんが今度はカルタさんを騙したっていう、そういう話もしかして。それよし、ここだよな、山上さんち。はい、そんなわけで。It's gonna do this to everybody。じゃあ、ここに、ちょっと失礼させていただいて。At least it's not too much of a pain to be on. Is okay. Refilling the one for Matsumi. まあ、いっか。That's fine.無限ランタンのモンスター。In the recent like 20, 30, 40 Minecraft videos, there's been a lot of Kaida. There's definitely, you know, I already knew Kaida quite a lot from other video, but、a lot of Minecraft Kaida that's really helped me like him. You know? I mean, I liked him before, but once again, it's just I know more and more of him. He's quite entertaining. いけるか？判定 OK か？オッケー、よし。私その後どこやったか忘れちゃって。え？え？あれ？あれ？待って、え？これってもしかして？マジでランタンの木ある。痛い。おいおい、私は今ランタンの木にちょっと感動してたのに。おい、カイダが作ったランタンの木に、カイダが作った。え、待って、これランタンの木じゃない？マジで？やったー。うちんちにもランタンの木になったんだけど。ちょっと待って、嬉しいんだけど、もうランタン作らなくて済むじゃん。ナチのところにはさ、ガラスあったけど、これゾンビ本当に埋まってんのかな？埋まってなくない？あっ！埋まらない！え？すごい！埋まってる！え？すごい！え？めっちゃすごいんだけど、ランタンの木はあったんや。ランタンの木はあったんやな。え、お返ししなきゃと思うけど、私お返しできるようなものを持ってない。どうしようかな。なんか皆さん、カイダさんのねチャンネル登録をよろしくお願いします。皆さん、でも感動しちゃった。山上泣いちゃったよこれ。え、 When she loves the truth. でも山神、ランタンの木はあるってちゃんとみんなに伝えて回るから、ちゃんとみんなに伝えて回るからな、カイダ。
よし。ラストバトル、あ、はい、カエドの家は1階だってね。あ、これ、あ、そうだ、これあれだよね、山上さんのやつだよね。ブラックストーン、カルタさんでも信じてないからな。カルタさん、カルタさん偽物だって分かってるからな。いや、ちょっとこれ取り壊したくないな、このまま。いや、ありがてえ、マジか、超ありがたいな。ランタンの ランタンのなる気はね、あるから。ランタンのなる気あるから。信じてもろて。なにこれ、なにこれ、アップデート取れたランタンのなる気です。壊してオッケー、使ってね。ハッピーハロウィンお返しです、カイダ。え、どういうこと、ランタンのナルティ、え、どういうこと、これ欲しい、欲しい、でも私んとこないよ、なんで、見たことないよ、こんなん見たことないよ。え、絶対これ作ればできんのかな、階段に言えば入る。あ、そうなの、レアだから、あ、レアだからないの、あ、レアだからないんだ。ランタンなるって欲しい。私今日めちゃくちゃランタン作ったよ。めっちゃランタン作った。ランタン欲しい。またランタンの木ある。まだ私んとこないんだ。マジで？マジであるの？マジであるんだ。終わるまでにルイスさんの家に林に行くか。また。ルイスさんそろそろ始める。マジ？何時から？次にケイデン、ルイス、together、I guess together、interacting、もう始めるの。辛くなってきたんだよな。じゃあ、次にや。ちょっと。Like stuff that happened the sort of like a shadow says any king could win enough. ケイデン、for work gets. 夢のためならと。I mean, you boy know what I'm talking about if you've seen it. And Luis Kemi was a third party involved in. That was so fun. 青、赤と来てるから次は黄色なんだけど、黄色か。これが最後のランタンの木だ。I don't think so. End of the lantern. ここにしよっか。The fact that there's a part two, yeah. It's not an either. Except if, like, it's like, you know, like a copycat serial killer. When a serial killer is caught, you know, someone else, like, for some reason, decide to pick up the, you know, the scene. Oh, gold one this time. And continue it.もう作り方覚えたわ。So now someone's going to do it in his place, you know? 作り方覚えちゃったな。Continue to mention. うわ、目立つ。うわ、目立つ。It does. うわ、目立つ。With that color. 目立つ。夢。え、ちょっと待って、え、待って、あの、ルイスさんはガチで信じてんだもんな。ガチで信じてんだもんね。聞きたいんだよな。夢を。夢を届けにはちょっとバレそう。おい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 、夢を届けてる途中だぞ。山に来ていただいたお礼です。階段、okay. 景観を壊すので乱すので壊して大丈夫です。使ってください。これが最後のランタンだ。命の輝き、最後の最後の輝きだ。自宅にも生やそうぜあれ。あれちょっと自分家にもやっぱ生やすべきだった。家になくてどうして他の家にあろうかっていう感じになるから。ダイヤモンドで作ろうぜ。いずれな、いずれな。ナギョキエナ、Is he gonna refuse his brother? これ何？すごいね。何これ？ヒント。エメラルドで作ったの？何これ？カイダ。見えねえ。カイダやん。山に来ていただいたお礼です。笑う。なんだこれ？それランタンのなる木？あれか、ルイスさんか。あの、観光したからってことか。なり金の
木じゃん、成金の木。いや、あの、ランタンの木はある。Well, someone else will want one. 壊して大丈夫です。お返し不要、買いだ。Should just open a business マジでランタンの木あるんで信じてる。信じてもらって、ん？何これ？え、何？これもらっていいの？もらっていいの？まあ、壊して大丈夫ってんだったら俺もらっちゃうけど。OK。ん？これ何？あ、またハルくんか？本当に壊していいんかな？俺はやるよ、本気で。ルイスさん、なんだあれ？シェリン。ああ、いつ、ナイツ getting out of control with the pink。何あれ？Yeah, this one is too necessary also. Everyone knows, like, you know, ランタンになるって。僕、アップデート全部確認した予定だ、いや、予定じゃない、つもりだったけど、そんなんあったっけ？これ、誰が作ったのこれ。こんなんなる気あるなら欲しいわ。山に来ていただいたお礼です、階段。え、ランタンのなる木か。ちょっと待って。Yeah, あれ、鉄と松明でしたっけ？鉄と、松明とかなんか。あ、10個ある、10個あるな。あ、でももうちょっと欲しいな。あ、あった。じゃあこれで、これ解凍して、松明にして、よし、50個できた。なんか、そうか、豪華なブロックが必要なのか。コスト高えな、カイダさん。カイダさん、頑張ったな。ちょっと妥協。あ、でも僕25個持ってるぞ。僕25個持ってるわ。ちょっと今からエメラルドをめっちゃ使わなきゃいけないけど、いたずらのためだったら出し惜しみしない。よし。そうだよな、カイダさん。成長させようぜ。みんなで、このランタンのなる木、めっちゃでかくしようぜ、これ。よいしょ。That's funny. はい。あっ、あー、like、めっちゃコスト高い。めっちゃコスト高い。Frank is already getting out of control. よいしょ。よいしょ。よいしょ。はい、don't be friends. よいしょ。よいしょ。全部使い果たした。あーこれは絶対いいね。これは、違和感あるね。んー、いいねー。なんかもう若干気持ちが悪いもんね。虫の卵みたい。虫の卵言うな。ランタンの木大きくなってね。え、私ランタンの木ないよ。ランタンの木植わってないよ。Oh, yeah, she didn't even know yet. That's right. She didn't even see まだ見つけられてないよ。And now she's a crazy one. Yeah. え？ちょ、ランタン！え、ちょ、待って。ランタンの木だ！ランタンの木だ！すげえランタンある！わ、すげえ！ランタンなりすぎ！え、すごい！急に終わった！なに？カイダ！カイダくん！え、すごいじゃないか。すごい。私の家の近くにも、ランタンのなる木が来たやったやった It's funny that she didn't get to see the basement. よいしょ The upgraded machine. やったなんかしに行こう。海田くんになんかしに行ってあるよ。Of course. 今日はちょっとここに建築をしていくって形にしたいんですけど、なんかさ、エゴサで見たんだけどさ、シェリンさんがランタンの木なんかしたのってか、パチンコのやつ見に行きたいんだけど、普通にちょっとそれ見に行ってから建築始めようかな。よいしょ。え、何したんだ今、ルイスさんいないでしょ。これか。なんだあれ。キモいことになってる。いや、何これ。何これ。It should keep going. You know. Everybody just has to it. 編集じゃん。編集じゃん。
モチエメラルド全部突っ込んだ。シェリーさん、ようこんな気持ち悪くできたな。うわ、 A 型が死ぬ形してるな。え、じゃルイスが置いてったパンガチャ仕様、え、何それ、そんなもんあった？え、どこに置いてってくれたんだ、山か。どれどれどれ、パンガチャ痛い。おお、なんかできてる。ええ、何ランタンの木ありがとう。パンの冷蔵庫です。大怪盗ルイス。え、はあ、うわあ、すげえ。マジかよ。いいもんもらっちゃったぜ。ああ、そうか。あれ、なんかルイスさん、あれ、あの元の状態見てなかったらしいね。もう初手気持ち悪い状態から見ちゃったらしいね、あれ。まあまあまあ、こっからよ。はい、2スタックジャック。2スタックじゃないな、1番スタック強な、な。一旦壊そうか、一旦壊そう。あんた足りるかな。絶対足りないよな、多分。よよ、やべえぜ、コストが。これで何本のサトウキビが消えたのか、サトウキビの森が消えたのか。よいしょ。いやー、これ気持ち悪い木が家の前に生えて、怪盗さんもさぞ嫌がるだろうな。よいしょ。おお。こっちにね、こっちにもこう伸ばせばいいの。ああ。うん。いいバランスじゃない？いいバランス、いいバランス。I mean, it does have the aspect of ruin on its own. Lantern, lantern. こうつけよ、こうつけて。いい気持ち悪さ出てきたぞ。いやー、最悪のクリスマスツリー。I wouldn't go as far as to say this. おー、いいね。雪の中、しんしんと見える。ランタンの鳴き。アンダーテイの最後の方出てきたね、こんなんね。じゃあ行くか。Damn this children. Hello, I like how, you know, crazy expensive this drink is. It is pretty funny. これは気づくだろ。もう芸術じゃん。もうなんかミキがおまけみたいになってんじゃん。大丈夫です、シェリーさん。任せてください。分かってます。何をしなきゃいけないのか。僕には分かっていますから。シェリーさん、安心してください。足りなかったんだろうな、ここ。大丈夫です、シェリーさん。泣くぞこれ。ここまで来たら嬉しくないだろう。キモ。任務完了。あいつ。わ、気持ち悪。アップデートしておきました、師範。これでいいんですよね、師範。こういうことですよね。Okay, that's the end of part one. All right, well.I can see why you guys wanted me to see this months ago. If any of you are still watching the one that recommended this to me back then. Yeah, this kind of stuff is always very fun. Like, it's great how organic this all went. It just, you know, made a prank for one person, then another person joined in, etc., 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 etc. And then just it's great. It's literally the same thing as the ABRs, which is still probably, you know, one of the best things I've seen in SMG as far as like, you know,
something happening and going out of control just started like from one person trying to break EBO and then everybody trying to break EBO and then everybody trying to rebuild his house. And it was just hilarious. This video reminded me of this. So yeah, that was great. Tomorrow part two. Link in the description for the original video, Mapature, my Streamlabs, if you want to support me. Thanks for watching. Like and subscribe. See you next time.